Assam CM Himanta Biswa Sarma Pen, Meghalaya CM Sangmatum Angbong, Longlea Hoyalama Puthak Kaching Bayalong, Give and Take Policy Pen Kedam Tanga Porahut, Duar Amla Constituency Long, Aron Repen, Panchayat Kelik Kepado Ponkoka Puthak, Union Home Minister Amit Shah Phan Panongsi, West Karbianglong Deputy Commissioner Saranga Pani Sarma Reading, Pinpur aloh kepajir. Bangso pinpur aloh kepajir dam along Karbilo Charlie Asong KSA Revolutionary Youth Association RYA Karbinim Soching Thurasong KNCA Communist Party of India Marxist Leninist HPC Lapen Autonomous State Demand Committee Socialist Atum Chingrumsi pinpur aloh pajir damlo. Assam Meghalaya Ahoy Best Karbianglong Autonomous Kaparlo along Give and Take Policy Kapijok Japan Anparta Lakhaisi Duar Amla MEC Constituency Kaparlo Rong Thom Kebra Trok Lapen Polling Station Long Craner Kep along Aron Re Lapen Thanga Hukum Abi Pinpen Kedamtang Panchayat Kelik Kibia Puthak Kham Khisi Bangso Pinpur aloh pajir damlo. Irwa memorandum kapanong bangke Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma Phan. Salam the bangke isi ilitum chini lo je non prabjin pen agos chek lu angbong la give and take balang tum kapachun je lam the bangke ningje pon pupa Chief Minister ta Assam pen Meghalaya Chief Minister la sini tum isi kamat hadun bang lo je la so give and take long bangke just semet West Karbiang long along le lam ta la tum pupon that give and take long bangke la si block 1 and block 2 buket hedung isa hawar Meghalaya Phan Kepi alam du kokoposi along apre give and take lam ni tum pudun thai vesita la so give and take long pen bangke West Karbianglong Phan Bangke Pajok ni West Karbianglong long le bangke hok phanda pilong le 1951 ninkan 13 April ar ni Kepi notification tengsi du thip nei bu bangla gani tum se demand lo la pen hini bangke Duar Amla constituency long 18 PS long no la ke damta panchayat election nang bidet hala bangta chok che pin lo la pen ke lasi kijutsi panchayat election ke pamana pa mo thang pen bi long le lo pusini tum Assam Chief Minister Phan Panongsi pinpur aloh bangke pajir lo. West Karbianglong pen Karbianglong lake inglong aso atuma phan kachenek kaholo aphan kali bonta kanghon kangjin so kido thir thipen kirai komjia phansi towar cholanglo pusi songja po songja pia tumpen lamthe chipiklang non penangan Assam government pen Meghalaya government angbong alang litum arlo ko pitong understanding idolone ala so alam pen penangan dak West Karbianglong arar phansta me isi pamatha me pamang hume me la sona sai somsi dokok Athemala dak apong border dispute hot sita me dak regional committee pu pen minister atum ke bang Assam pen bangke Pijus Hajurika si representum titi sita me la solong alang litum aku aphi kardu thulong bang ko anune sita la dak bangke Assam Chief Minister la pen Meghalaya Chief Minister la pen Union Home Minister alang litum bang athomang bang ko pine thedung understanding do person si isi alam ke klang do sila dak bangke klar dak rara phan kopi posi pachini ne derlo la sini litum jaste mera bangke isi ningi bidam dokok athema penangan Meghalaya sitame Guwahati adung arai bangke latum Assam longa pardoji tapen hala so lara bangke lapu kar West Karbianglong phansi penangan hoy bangke na papet bom la so angring si thetan lo sa phong hamukro pencheng dok ladak tapara jo sitame hala puhin penek nanga tengkheng do la pen la hai amma asini litum social media long mang hajong nitum kagulong nitum kado eta kaglong age non Assam government pen Meghalaya government angbong first phase upon border demarcation so the border pillar ki e upon first phase 15 August kal ke 15 August arni 15 August apam pangcheng konpo media bete ha Hamren Pen Chandra Singh Rom Hang KTV News.